Selamat pagi kamoe ucapkan keu bandum rakan-rakan pencinta ataupun penggemar sosial media, khusus jih sosial media TikTok nyang na di seluruh Aceh. Secara kebetulan, nibak beungoh uroe nyoe kamoe meujak mantau suasana tempat wisata nyang na di dalam wilayah Aceh Selatan, tepat jih di Desa Lhoksukon, Kecamatan Tapaktuan, Kabupaten Aceh Selatan. Sebagaimana nyang ka geutanyoe teupeue-teupeue, bahkan lagée nyang ka beredar di sosial media, salah satu tempat wisata ataupun tempat jak meu'en-meu'en bagi ureuëng nyang suka melakukan liburan bersama keluarga. Di tempat nyoe, menurut pandangan ureuëng ramé nyang peugah indah dan ceudah. Peu kheueh beutôi meunan nyang sesuai lagée ureuëng nyang peugah, nyang sesuai deungon fakta di lapangan, maka deungon singkat mantong melalui video nyoe akan sama-sama takalon ataupun tatinjau dan tapantau teuntang lokasi objek wisata pantai Desa Lhoksukon, Kecamatan Tapaktuan, Kabupaten Aceh Selatan. Maka sigohlom habéh tatonton video nyoe, oleh kamoe akan menginformasikan arah perjalanan ataupun arah tujuan dari pane. Na kheueh kamoe dari arah Medan menuju Tapaktuan. Tapi sigohlom troh Tapaktuan, disinan kheueh eunteuk meurumpok teuleubeh awai dilée Gampông Lhoksukon nyang beurseublahan langsong dari Gampông Ie Pineung. Gampông Ie Pineung ka teuntu pasti beuladeh jeumbatan alur keuréng ataupun tutu aluto nyang leubeh teukeunal bak masyarakat di dalam wilayah nyoe. Dan pun siat teuk tanyoe akan talewati jeumbatan alur keuréng, jeumbatan nyang peurtama geutanyoe lewati untuk menuju keu objek wisata Pantai Pasi Lhoksukon. Keubeutulan kondisi jalan disinoe sangat meulengkok-lengkok ataupun beurkelok-kelok, le tikongan-tikongan patah, le tikongan-tikongan seudang, pokok jih le tikongan-tikongan nyang sangat berbahaya. Maka kamoe anjurkan ureuëng-ureuëng nyang ingin jak kunjong daerah nyoe hati-hati dalam berkendaraan, karena posisi jalan sangat rawan kecelakaan disebabkan le tikongan-tikongan patah. Nyan tanyoe jinoe ka memasuki di kawasan jeumbatan alur keuréng ataupun jeumbatan aluto. Siat teuk akan tajeumeurang jeumbatan aluto nyoe. Nyan hai rakan, jeumbatan aluto ka tajeumeurang rakan-rakan. Nyan, meunyoe barô kon na jeumbatan ubeuet bacut, nyoe jeumbatan barô nyang ban dipeugét meusigoe ngon ipeugét jalan nyoe, ha, jameun. Nyan. Terkait deungon nan aluto, peu kheueh alue nyoe beutôi hana ié tho ataupun pakriban, nyan singoh akan tasyuting keumbali di yup jeumbatan teuseubut. Nyoe akan talanjutkan terus perjalanan geutanyoe menuju u Desa Lhoksukon nyang tabahas bunoe. Pakriban meunurot rakan-rakan seuteulah neukalon seukilas video teuntang jalan di daerah nyoe? Nyoe posisi jalan di ateueh gunong, di yup laôt. Memang takondisi jalan lagak dan mulus, teutapi sangat rawan keuceulakaan. Meunyoe tanyoe hana fokus dalam berkendaraan, otomatis nyoe bahaya akan toe meuhadang geutanyoe. Apalagi hana rôh tabaca lom posisi jalan pakriban, rawan ngon hana. Nyan apalagi tanyoe pendatang-pendatang baru untuk talintasi jalur perlintasan Pantai Barat Selatan Aceh. Nyan, nyoe siat teuk tanyoe akan menuju di Gampông Ie Pineung. Nyan, nyan abang nyan ka ikoh ju geutanyoe. Ka keu awai gobnyan laju keu tinggai tanyoe likot. Tanyoe hana peureulée tagarat-garat, nyang peureulée troh tujuan, nyang penting tanyoe seulamat. Treb ngon lambat siat teuk tanyoe ka trok u Gampông Ie Pineung, menuju Gampông Ie Pineung hana treb lé. Keubeutulan jalan tron, jalan menuju u Ie Pineung lewat dari Aluto bunoe meunurun laju nyoe. Meunurun laju. Kalau istilah bahasa Aceh, meulalu laju, meulalu laju. Nyoe inoe keuh disarankan geutanyoe beupaih-paih rem keu likot, beupaih rem. Nyoe hana paih rem keu likot keumah keuh. Ha, nyang keu inoe, inoe cukup hayeue bak meulalu. Nyoe tapeumaté meusén-meusén Honda ataupun tapeumaté meusén-meusén moto, nyoe bèrèh cit aju, ijak aju jih nyoe. Hai piôh-piôh. Meunyoe na tarèm ka keuh piôh, meunyoe hana tarèm ka keuh keudéh ju, beuladéh jih ju. Ha, beuladéh pageue beuton nyan keudéh ju meusawak ateueh-ateueh bak u ataupun atawa ateueh-ateueh bak peue-peue nyang na inan. Ha, ban. Nyoe ka deuh dari inoe, dari inoe ka deuh gampông Ie Pineung. Nyan peue bak jalan nyan tak teuk ka tateupeue. Nyan rupa jih na teubiet moto lom, inan na tekongan. Tekongan nyan tanyoe akan tawét bak tekongan nyan. Nyoe ka trôh gampông Ie Pineung, rakan-rakan. Ha, ka trôh gampông Ie Pineung. Ha, nyang keu nyoe gampông Ie Pineung. Nyoe gampông sigohlom trôh gampông Lhok Rukam. Ha, nyang keu nyoe gampông Ie Pineung. Nyoe jeumbatan di gampông Ie Pineung. Ha. Nah, nyang keu meunoe ju suasana di gampông Ie Pineung. Nah, keubeutulan nyoe ka toe 17 Agustus, uroe ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia, maka jih ka lheueh meutipék-tipék bendera merah putih. Ha, ka diyue peuék bak masyarakat bendera merah putih nyang na rumoh-rumoh nyang dikeue jalan untuk memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Alheueh lewat gampông nyoe, eunteuk na tekongan beuladéh tower keudéh, beuladéh tower na tekongan lom, tekongan untuk trôh u gampông Lhok Rukam. Ya. Nyoe suasana panté di panté gampông Ie Pineung nyoe hayeue meunyoe tatamong keunan rot wie. Ha, rot wie, tatamong rot wie tajak ju na jurông keunan, talop aju keunan, keunan na panté cukup hayeue ju panté. Nyan salah satu teumpat tamong panté, ha, nyan meunoe. Nyan singoh akan tajak keunan, akan tarekam kembali dan akan tatayang kembali bak penonton-penonton ataupun penggemar-penggemar TikTok di pat pun anda berada. Ha, nyoe ka taék ju gunong bacut teuk, bacut teuk hana trép lé ka trôk u Desa Lhok Rukam. Ha, nyoe inoe geupeureulée klakson meuteuga-teuga. Ha, beuraya-raya su ju klakson di daerah nyoe. Ha, meunyoe kon ureuëng jih awak jih ilée klakson, tanyoe ilée. Ha, sabab nyan hana deuh dan hana palang. Nyang jeuet takalon, nyang jeuet keu peudoman. Ha. Nyoe ka trôh, ka trôh tanyoe. Ha, ka trôh di Lhok Rukam, ka trôh, ka trôh. Ha, ka trôh. Ka trôh di Lhok Rukam. Ha, nyan ramé awak-awak piôh sigohlom trôn keudéh u gampông, ata posisi gampông Lhok Rukam, u yup jih keudéh. Ha, jalan di ateueh, gampông u yup. Ha, nyan bagi ureuëng-ureuëng nyang hana teupeue lom di daerah keunoe, kamoe informasikan meunan nyang jih ho nyoe gampông Lhok Rukam. Nyang keu nyoe gampông Lhok Rukam. Nyan ban ka eu. Ha, ka deuh ta-eu sajan-sajan. Ha, sekilas memang lagak luar biasa dan hana contoh di pat laén. Ha, kalau na contoh di pat laén, teuntée pat laén nyan pun jeuet keu Lhok Rukam cit, Lhok Rukam dak hana nombor sa, Lhok Rukam nombor dua. Ha, nyang keu nyoe salah satu jih objek wisata nyang na pernah dikunjungi oleh dewan dari DPR RI, salah satu jih Ibu Illiza, ha, dari Partai Pele, nyoe salah. Gobnyan DPR RI, Dapil 1 Aceh. Na pernah geujak kunjungi ka sibuleuen likot, nyoe salah. Ya, lé tatrôn laju. Ha, keubeutulan keunoe na jalan trôn. Ha, tatrôn laju keudéh u yup. Ha, na tatrôn. Nyan, tatrôn ju. Ha. Nyoe barokon ayeue nyoe, batée-batée nyoe lagak meucét lom. Ha, jinoe ka nyan ka pudar. Ipoh lé uroe, ipoh lé ujeuen. Ha. Nyan, nyoe ka tatrôn laju, cukôp ayeue. Nyoe ka meutamah laju suasana. Adapun kafe-kafe, teumpat duduk santai pun barokon na sa dua, uroe nyoe ka sa 10. Ha, meunan-meunan lai jih. Ha, ban. Cuma meunyoe neujak mita meusti nyang leubeh dari inoe, hana tatu'oh peugah. Kadang-kadang di ureuëng Sabang peugah leubeh inoe, kadang-kadang di ureuëng Bali peugah leubeh inoe cit ka tinggai Bali. Ha, ureuëng-ureuëng meunyoe pernah berkunjung ke Bali pun pernah berkunjung keunoe. Ha. Nyan ban. Nyan na ureuëng-ureuëng duek-duek santai na nyang keumawe macam-macam dum inan. Ha. Ha, cuma keunoe bék salah-salah nyoe wajéb neupelan-pelan, neutamong keunoe neupelan-pelan, karena di sinoe leupah le cit polisi-polisi tidur. Ha, polisi tidur na sa dua lhée peuet. Ha, meunyoe gancang-gancang roh meukhok polisi tidur, ibeudôh polisi tidur, habéh iék ateueh geutanyoe. Watée ka iék geutanyoe, tanyoe meusumpom di ateueh jalan nyan hana awak peubra ju. Ha, hana awak bantu. Ha. Ha, nyan hana tapiôh lé, singoh tapiôh teuma bak tanggol nyan, taloh keumbali dan intang tanggol nyan. Ha, pakriban suasana jih pasti lagak, pasti indah. Ha, karena suasana pantai memang luar biasa indah. Ha, nyang barokon ka jeunuh-jeunuh, ha, ka le that peumikiran-peumikiran jak-jak keunoe. Ha, gadôh-gadôh peumikiran, gadôh beuban, happy-happy trok keunoe, santai-santai. Ha. Kalau masalah makanan di sini daerah nyoe siap disediakan, mulai dari menu-menu siput-siput. Kalau mi-mi hana peue takheun. Dum, apalagi pih mi, urusan mi nyoe wilayah Aceh cit terkenal dengan mi Aceh. Ha, kebetulan di daerah nyoe diandalkan menu-menu yang siput-siput karena nyoe adalah sektor kelautan. Ha, dari sektor kelautan daerah nyoe pun sangat mendukung. Ha, menurut takalon na bot-bot, ha, na buet-buet dum, ha, na awak-awak nelayan, na awak-awak mita eungkôt, macam dum. Ha. Ha, karena daerah nyoe pun ramé-ramé awak-awak pawang-pawang eungkôt. Ha, awak-awak jak laôt, awak-awak jak mita eungkôt. Ha, eungkôt pun segala jenis tersedia. Nyoe meunyoe neujak keunoe khusus neujak mita eungkôt ataupun eungkôt pakriban mantong, eungkôt panggang, eungkôt untuk menu-menu hari-harian. Nyoe beungoh-beungoh ka jeuet neujak meulangkah keunoe. Sekitar poh 9, ha, poh 9 atawa poh 8. Ha, nyang ka na eungkôt kai treun awak nyoe nyang mita-mita eungkôt beungoh-beungoh ka na. Ka na tersedia eungkôt-eungkôt bak binéh-binéh tanggol nyoe. Tapi deungon catatan kon ijok pri. Ha, keu talakée bloe. Ha, geutanyoe ureuëng Aceh nyoe bék mita-mita pri sabe-sabe. Ha, tanyoe tabloe. Ha. Nyoe gratis hana keunoe, cuma bloe nyang na. Ha, keubeutulan geutanyoe tajak beungoh, jadi kafe-kafe nyan masoe soe buka, gohlom na soe buka, nyoe cit beungoh-beungoh tajak. Tajak pantau suasana beungoh-beungoh pakriban. Ha, ha, nyoe kuwét ju keudeh ilée, itu baru kuwét keunoe ma balek. Ha, tawét ju keudeh ilée, takalon keudeh pakriban nyan. Nyan. Ha, nyang keu meunoe lé tapeudong Honda inoe. Ha, nyoe hana resmi teumpat parkir, nyoe tapeusaho-saho ju ngon parkir awak nyoe jak u laôt. Ha. Keubeutulan watée tajak phon bunoe, aneuk muda nyoe pun ilakée seutôt. Ha, iji pun nak su cit jak kalon suasana beungoh uroe di daerah Lhok Rukam nyoe, di daerah Pantai Pasi Lhok Rukam nyoe. Ha, ilakée seutôt. Meunyoe hana taba pun ka hana jadeh urusan. Urusan jak kalon-kalon, urusan jak pantau-pantau. Nyan nyoe hana taba, karu rayeuk aju. Ha, bah, aneuk muda nyoe laén nyoe. Gura, gura, gura. Ha. Ha, kalon ijak. Ha, kalon, ha. Nya, iplueng jua. Ha. Nya, na pat lét aju tanyoe. Ma payah talét cit bék iplueng keudeh. Ha, nyan iplueng keudeh, ka bahaya musibah ngon geutanyoe. Ha, nya, nya, nya. Ha. Ha. Nyan hana pat lét laju. Ha, tamat pih hanjeuet, hanjeuet mat. Ha, tamat bak jaroe pih hanjeuet, beungèh keuh. Ha, meunan lah kira-kira leubeh ngon kureueng. Ha, nyang keu nyoe. Ha, suasana beungoh uroe di Pantai Pasi Lhok Rukam. Nyan ban. Ha, nyoe geulumbang rayeuk. Meudaleh dek musém barat. Ha, nyang keu meunoe ju. Ha, bagi rakan-rakan nyang golom lupa lom u daerah nyoe, sikilas ka lheueh takalon, ka lheueh tatonton meulalu video nyoe, ka lheueh tatinjau. Ha, nyang keu meunoe suasana jih. Jadi, silakan neunilai keudroe maséng-maséng. Peu kheueh lagak, ceudah, ha, nyan silakan. Meunyoe hasil peunilaian jih, nyan meunurot ureuëng nyang kalon, menurut kemauan anda masing-masing. Kalau gét, alhamdulillah, kalau hana gét pun, nyan hana tatu'oh peugah, akan taperbaharui kembali. Ha, silakan neukomen bak kolom komentar. Nah, nyang keu meunoe laju. Nah. Nah, tanyoe tateuka dari ujong jih bunoe, ha, dari arah jih, dari ujong batée keudeh, dari gunong jih. Ha. Ha. Nyoe dari posisi nyoe hana deuh jalan, jalan nyang di ateueh gunong bunoe hana deuh. Ha. Karena posisi jalan jih meuthôb jih. Ha, meuthôb nyang pertama that ngon tanggul pengamanan jalan. Ha, nyan. Ha, tacipta sigoe teuk, tarekam sigoe teuk rot noe. Nyan, nyan, nyan. Ha, nyan nyoe uroe Minggu, oh, cukôp jai ureuëng keunoe. Karena uroe Minggu kan hari libur nasional. Ha, hari libur nasional meunyoe Sabtu Minggu nyan ka teuntée meusak ureuëng. Ha, bahkan na nyang cok paket aju awai-awai. Ha, kontrak ju kafe-kafe keunoe nyang ba keuluwarga. Kalau meunyoe hana geupeulaku meunan, sungguh uroe Minggu kadang-kadang hana meurumpok teumpat. Maka jih untuk jak liburan uroe Minggu, na seubahagian geukontrak ju leubeh awai-awai bak kafe-kafe nyan. Terkait deungon masakan ataupun menu-menu makanan yang tersedia di daerah nyoe ka leungkap barét. Yang diutamakan adalah makanan siput-siput, produk-produk laut seperti lobster, eungkôt panggang, kerang-kerang laut, nyan ka tersaji di daerah nyoe deungon harga yang terjangkau. Nah, yang istimewa that lagée masakan lobster nyoe, masakan lobster nyoe masakan internasional. Ha, na di daerah nyoe. Ha. Meungingat uroe pih ka jula nibak beungoh nyoe, kamoe meulakée izin meujak woe bak sot, meujak woe u teumpat seumula. Inoe kheueh mantong nyang bisa kamoe peusampaikan keupada rakan-rakan terkait deungon teumpat wisata nyang na di Aceh Selatan. Nyang keu inoe mantong, teurimong geunaséh, pat nyang kureueng neutamah keudroe, pat nyang leubeh neukureueng keudroe. Inoe kheueh mantong, wassalam dan beurayeuk that, teurimong geunaséh.